Hola chicos, chicas, bienvenidos a mi canal La Locura de Oli. Hoy vamos a hacer un boxing de este dragón que me lo regaló mi tía Laura. Bueno, chicas y chicos, vamos a abrir esta caja para ver qué tiene adentro. Chicos y chicas, vamos a abrir la caja para ver qué tiene adentro. El pulpecito, la cabecita, las alas y la colita. Y este tarrito creo que es para el agua. Déjame ver esto. Sí, esto es para el agua. Bueno, chicas y chicas, acompáñenme a armar este dragón. Necesita 3 baterías AA. Vamos a comprarlas. Adiós. Voy a comprarlas. Bueno chicos, ya las compramos. Vamos a abrir la parte de abajo para ponerle la batería AA. ¿Dónde dejé el destornillador? Allá lo vi. Aquí lo tengo. Tenía razón, 3 baterías AA. Voy a ponerle la primera, después la segunda, ahora la tercera. Ahora sí, vamos a ponerle esto. Creo que está un poquito dura. Sí, creo que está un poquito dura. Yo le enganché. ¿Dónde quedó el tornillo? El tornillo. Ah, está aquí. Oye, tornillo. Sí. Aquí está el tornillo. Listo. Ahora vamos a armarlo. Bueno chicos y chicas, vamos a armarlo. Esto está duro. Listo. Vamos con la colita. ¡Ay! Se me olvidó echarle el agua. Ahora vengo, chicos. Bueno, chicos, ya traje el agua. Vamos a abrirle la parte de arriba para echarle el agua, pero solo poquito. Ya. Sí, está ahí. Ahora van a ver cómo funciona. Y se mueve. Miren que sí es agua. Vamos a apagarlo. Listo. ¿Ya vieron cómo funciona? Bueno chicos, esto fue todo por hoy. Dale like y suscríbete a mi canal La Locura de Oli. Y suscribe y dale like para hacer más videos. Adiós.